Fenyw i Alexandra Heima. Penderfynais i dod ma i Prifysgol y Drindod Dewi Sant ar ôl dydd agored a dysi ma a cwmpa mewn cariad a'r adeiladau a atmosfer y lle. Mae fe'n lle really bach ond dyn ni gyd yn agos. Yn yr amser wedi bod ma, wedi cael cyfle i bod yn rhan o pob aspect o bywyd myfyrwyr. Mae'r cwrs yn anhygol, fi wedi cael amser dad y ffrindiau hefyd, mae digon o kind of work-play balance. Yeah, fi wedi cael cymaint o cyfleoedd pan fi yma. Fi wedi bod i America i astudio am 6 mis. Fi wedi gweithio i'r Brifysgol fel student ambassador yn gweithio gyda plant ysgol. Yeah, mae wedi bod yn wych.